Koj caij tsheb. Phauj ces nco qab txog ntej, phauj ces yuav qhov num li na li. Ib pliag mus tom phauj mam yuav na. Tus no yog leej twg tus thiab? Tus no tus ntsaig yawg Phaj Teeb puas yog? Ua cas koj ev ib tug me dab tsi hlub luaj? Faib ib lub no noj, ib pliag mus tom phauj mam yuav no neb nqa los no noj. Twb yog hais tias tsis los tom no ne. Ua me tub pes tsa phauj lub pob tawb xab npum hauv. Kuv xav hais tias ntshai wb tsis los tom no na kuv thiaj tsis yuav qhob noom rau lawm. Ces nkawd ho tias yuav los saib phauj Su tsev no ces kuv thiaj tsam los tsis ntsib cov niag me nyuam no, ces tsis los tom no na. Pliag pem tod mas yuav da. Koj, niam hlob nkawd tseem tu npua nram qab tsib taug no, twg twg tuaj yuav poj niam teb chaws no mas yuav cov pub pub npua no thiab nquag. Ntshai yuav yug me nyuam vaj. Niam hlob nkawd li, sa las wb ob leeg caij ib pliag tais npua hauv na. Tau pom dua dab npua no. Koj pom lub log tsheb pub pub me yog? Koj tsis tau pom lub dab npua koj sim. Thaum twg yog koj tus aib mus tiv hluas nkauj koj me nej hais tsis tau ces nws muab nws cab mus hla dab npua ntawd. Ces hluas nkauj ces khawv koob ploj tas. Tuaj, nej mus dab tsi tas no nej tshwm nej thiab na. Puas tas peb tuaj pem txoj kev liab liab pem tuaj. Tim no lawv lub hoo hias na. Nyab es neb nyob puas ze tas Poj Sua na? Es neb los nthab paub los nws paub na? Nws mus xaib qhov nyiaj rau peb no nws. Los nws hais tias tsis muaj chaw xa nyiaj thiab nws mus xa tsis tau nyiaj ces tsis pom qab yuav ua cas na, tsis paub tias nej los saib nws puas ntaus me peb yuav zaub noj na yom. Ntshai nkawd tsis xav xa yog li. Niam pog dab hau, ua cas es phauj tus ntxhais laj laj lawm na? Me ntxhais los me tub le? Me ntxhais yog? Neb puas rov qab mus nrad na? Kuv tus tij nyab ntawm no yog tus mus nrog Sua nkawd zov tsawb ua ke, ces nws nyuam qhuav los txog tsev nag hmo. Neb tseem tsob taum los? Saib neb tsob taum ho. Ib yam tias peb mus, peb caij tsheb tab sis mas taum nyob qhov twg na? Qhov twg? Dej qhov zom lawm los no los? Neb zov, neb ua cas neb ua txias los? Neb tsis ua ntub ntub, neb tsis ua kub kub los? Ua tos tsis taus tias nyab. Peb yuav mus kwv dej puag pem pem mus thauj mus ua tsev thiab ces ntshe peb tos tsis taus. Ua tsev dab ib yam nkawd tsev na. Yuav cas ne, nyob twb pliag phob liag mus tod nrog phob liag mus phob liag yuav qhob noom neb no na. Cia sib tham he. Txog peb txiv hlob nkawd tsev, txiv hlob nkawd ua ib co taum tseem yam yam kom nyob noj taum zog los. Peb mus los peb ua cas? Kuv hlob tseem tab tom. Cov laus thaum ub no peb hlob laus laus lawm peb hlob thiaj tseem ua no txhob xav li cas lawm. yawg zoo hmoov tiag li me ntxawm. Quaj lawm thiab ces tav no koj twb tsis tau nkag me nyuam tsev ib teg, tau 10 lub xyoo. Muab tag, muab tag koj rau. Zaum mas los nyab, zaum kiag, zaum kiag mas muab. Cas kuv taws fais nej cov qhov muag ua qhov muag dab. Kuv txhob taws fais thiab tsis pom nej cov qhov muag cig cig. Qhov muag txais fais yom. Pais, tos nkawd sib tham ces pais. Hais tias nrhiav mais li ob tug pem Phu Vias lawm xav mus xauj seb puas nyob na. Me no lub me me keb no lub loj loj no. Kab tias niam txiv kab tias peb pais, rau qhov tias peb yuav mus thauj dej thiab tsam tag kis sawv ntxov ces niag tub thiab niag nyab no yuav pais tsev ntxov ntxov thiab no ces. Coj nkawd tuaj xyuas dab laug Yias tsev. Coj nkawd tuaj, peb xyuas tsev nrad ces nkawd ho xav pom Poj Sua Lub ces coj txog Poj Sua Lub tas ces wb tias neb nyob no no ces tias ntawd ces los tom no los xauj neb thiab na. Poj Sua nkawd lub puas zoo? Koj tsis tau pom na. Mus saib lawm. Saib lawv tsis nyob muab xov tooj tso tso nws qhov huab ntsa rau hauv. Nyab, koj qhia saib koj ua li cas thiaj laib noj. Es a thib npais mas. A thib npais cov na, kuv ua no kuv mas tsob mog. Koj ces koj tsob ces laib cov txab rau hauv qab lawm ces koj mam muab cov txab coj pes hau los? Muab cov txab coj pes hau ces muab cov phua tshem tawm ces muab cov txab coj mus hau ces cov txab mam khov los? Es ua cas cov txab thiaj khov no? Cov qaub coj mus teev, cov kua qaub coj mus, coj mus laub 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 rau ces cov taum khov yog. Khov ces mam muab tsaws los ces mam muab ntim hnab dai khov ces noj. Ua ko mas qab dua xuas cav zos yom. Kuv tsis tau tes. Kuv tseem thaij nyab ua taum. Tsis thaij nyab ua taum lawm hnub kuv mus tsev kuv thiaj txawj ua noj. Kuv laj tau ua dua li tiag nyab. Ha? Nyab lawv hais tias yog yus muaj me nyuam yus tsob taum taum tsis, ua cas no ne? Taum tsis khov. Los, koj puas tau muaj mas? Los, yog koj mas ib pliag cia niam teev xwb na. Txhob mus teev tsam ib pliag ces peb tsis laib taum noj yog li os. Tej hnub yus tias yom, tej zaum yus tias tsis muaj yom, tsam nws ho muaj yog mus teev tsis khov thiab. Kuv tus nyab txawj tham kawg thiab. Saib hauv na. Peb yuav mus, peb yuav mus tsev ces ntshai peb pom qhov pib xwb peb tsis pom qhov xaus li tias nyab yom. Peb nyob peb pom, peb tsis nyob peb tsis pom. Koj siv lub hnab ntim tsawb los ua los? Hnab ntim tsawb ko zoo ua kawg los? Tseem zoo tsob tshaj. Twb ntev ntev. Lwm zaus kuv tuaj, lwm zaus kuv tuaj wb mam li ua ke ua ke ua tiab qab kawg. Los taum dub los taum daj na? Taum daj lawm. Los, cas zoo nkaus lub hnab ko es cov taum ko tawm laib, nws dab tsi ne, nws si laib zoo zoo yom. Ces thaum tsob los nws yeej tawm tas zoo li yom. Tus qhob noom ua cas thiab? Lam thiab yog. Tsis yaum yus li hos. Tus phem yog yus tus, tus zoo. Kuv niam lawv tseem muaj ib lub nthab nyob puag saum no, ces tsaus ntuj tsis pom. Xiam qhov tias tsaus ntuj dhau tsis pom cov nkhawb no na, cov nkhawb saum lub qab nthab no. Luag tej tias ua neej tsis xws luag, qab nthab tsis ntsu nkhawb no, kuv dab laug lawv mas ua neej xws luag kawg, qab nthab mas ntsu nkhawb tshaj plaws. Qab nthab ntsu nkhawb hos, lub qab nthab mas ci hiav dub nciab no hwb. Muab lub pob tawb rau qaib dib no thiab. Qab nthab mas ntsu nkhawb dub nciab no hwb, tej no puav leej yog nkhawb xwb. Koj tsis hlub niam loj, niam loj thiaj quaj quaj pab, kuv thiaj tseem hais rau na. Hlub yus twb yuav tau ob tug ces hlub ib yam, ua lub txaj dav dav rau yus pw nruab nrab nkawd tuaj ob sab xwb thiaj li. Los, ntshe ua cas nws xav hais tias koj nyob qhov twg tuaj no yom? Dab laug lawv los lawv tag kis lawv yuav mus thiab no na yom. Ob niag hluas ho teem tau hluas nkauj cia nkawd. Tag kis yuav mus tsev thiab ces hmo no yuav mus tu hluas nkauj moo na. Ces ob niag hluas lawv tsis xav nyob li no ces. Tus piav piav ntawm no ces yog txiv hlob tus tub uas dab laug Yias nrog nyob es saib xyuas dab laug Yias, ces dab Yias los piav piav qhia tias dab Yias yuav pais nws puas pais thiab. Los yaum tias dab Yias yuav pais nyob pem ua li nws puas nrog dab Yias pais thiab na. Phob na. Yawg Iaj yuav coj koj phob mus nyob pem Phub Vias no koj puas kam? Los, kam kawg los? Tus no yog Yawg Iaj, nej mam hu Yawg no yom.